Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, hrơi anai lĕ kơ mơi hmâo bưp tơ ayŏng adơi kơ mơi, Êđê Drak News kơ tơlơi ră ruai. Hiư̆m pă wa ñu hiam drơi jăn mơ̆ hă? Hiam drơi jăn. Ok. Yua anŭn tơlơi anai lĕ kâo kiăng bưp ih biă, tơña tơ ayŏng adơi ta, tơlơi ră ruai kơ kơnuk kơna Yuan anai lĕ hiư̆m pă, kiăng yua dah anai lĕ kơčưm ñu akŏ tŏm hrơi mơgi. Kơčưm ñu akŏ blan 12. Anai ñu, tơlơi Noel anai hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta ngui ngor, ƀôdah ƀing Yuan ñu rŭng răng mơ̆ hă, ƀôdah hiư̆m pă tui ih ƀuh lĕ, hơdră anai, bơni mơnăp. Kâo ƀuh, ai Đêga dai wa ñu hă. Mơ̆ hmâo tơlơi lŏ ih đăp ih nang. Ƀuh tơlơi huĭ yơh, yơh, anai kơ hưn anai. Mơ̆ čăk ôh kơ anai. Huĭ ih bĕ lir yơh, nao pưk nao hma, dŏ phung đaŏ, dŏ ñu biă Tin Lành Đăk Krih anai. Tin Lành Đăk Krih, mơ̆ hmâo tơlơi lŏ čăk ôh. Yua anŭn, nao pơ hma, ñu tiap pơ hma mơ̆, nao pơ lŏk, tiap pơ lŏk, ñu tĕk phê, ñu duah phê mơ̆ kơ anai. Ñu nao pơ duah ñu. Lĕ anŭn lĕ. Tơdah hmâo mơnuih nao sang dŏ djuai pô, anai pô anai pô adih, ñu ƀuh anai pô anai. Čăk tăk mơ̆. Snăn mơ̆ hmâo tơlơi lŏ čăk ôh. Hmâo tơlơi lŏ čăk ôh. Snăn anai jih jang tơlơi anŭn kâo mơtă mơ̆ brơi đĭ răng, brơi đĭ răng. Yua ngă sơpô ta kơ ƀu mơ̆n yơh. Ti anŏ sơ hơčăt ih ñu mă lŏ tăm lŏ ñu laĭ ih pô, lŏ ih pô yơh. Snăn pô mơ̆ hmâo tơlơi čăk, hmâo tơlơi pơhiăp ôh. Ƀiădah, drơi pơmĭn tơnap jing dŏ ñu biă tơpŭ giăm anŭn lĕ, ñu čăm ak biă snei tơlơi mă. Tơdah lĕ pô hmâo phê anŭn. Ñu hmâo hĕ prăk, ñu mă yơh, tơnap lăng brơi. Ƀiădah, ƀing tương lai anŭn lĕ. Ñu mơ̆ hmâo tơlơi mă lĕ. Jing drơi hmâo kơphê lu tŭ, drơi hmâo djŏp mơta ră nao prăk mah lu tŭ. Ƀiădah lĕ ƀing djuai ania drơi mơ̆ hmâo tơlơi đĭ jing drơi nao pơ Yuan jing. Yuan mă lui lăng, ih hmâo djai ñu mă ih đĭ, ƀing djai ñu phak ih prăk ih, sĕ dŏ mai ƀu ƀăng ôh yơh. Ih djai kơ blai lĕ dŏ ĕp prăk anŭn ih pĕ 10 triệu ih kơ ƀing anai. Ƀu 20 triệu. Ih ƀuh yơh sa blơ̆ anŭn. Klâo blơ̆ mă sŏng ƀu jing lĕ ƀu. Tơdah tơ sŏng mơ̆ lăng ôh kơ nao pơ lŏk, nao ia lŏk ƀăng tơm ih tui lăng. Prăk mă kơ. Lĕ mă lĕ 3 mông, tĭng arăng kơ ƀing hma. 3 mông, 4 mông ñu nao kăp tơm ih, ih ƀuh yơh. Ih rai tơm mơ̆ lăng, tĭng ƀuh. Sĭt lĕ ƀuh ih ƀuh anai. Mơ̆ lăng ih ƀuh. Lĕ Noel, mơsĕ mơ̆ sĭt thâo lŏ jak snăn. Ñu hyu birung lĕ, ñu nao jak ƀuh lĕ. Mơ̆ tơlơi lŏ ôh, snăn yơh jing djuai ania drơi, ƀuh ih ƀuh hă ưn. Snăn, wơ̆t tơdah drơi hmâo pă ñu mơ̆n, ñu bi rai jih jing, drơi hmâo tơlơi đĭ. Pô lĕ lăm anai jing, plŭk jing kơ ñu lĕ, ñu hmâo tơlơi đĭ, ih ƀuh yơh. Ñu ngă kơ tơlơi đĭ sang ană, sang đŭn, sang ƀar, gao anŭn ñu bi djai ngă ih drao drŏng. Snăn drơi bi hmăng snăk kơ tơlơi anai drơi thâo gum sa ai. Lĕ anŭn drơi jhŏng. Gum anŭn yơh tui. Yơh lĕ. Drơi jhŏng. Si ngă tơlơi ñu, ngă drơi tui, ngă drơi tui, dŏ ngă čăk kơ ñu, drơi hưn. Ih ƀuh yơh. Drơi hưn hmâo, hưn sĕ hưn kơ drơi, drơi hưn hmâo phung arăng ti lŏn, snăn dŏ anŭn yơh tui. Ƀơi tơdah drơi mơ̆ hmâo sa ai drơi ngă mă, yua lĕ mơ̆ng ai anai lăm anŭn sang pô Yuan yơh. Sĭt snăn. Snăn yơh jih jang kâo ƀuh, tui si kâo ƀuh lăm ƀuôn sang kâo. Lĕ lu Canada, mơ̆ hmâo tơlơi mă, mơ̆ hmâo ƀuh tơlơi mơyŭn wa, sĭt snăn. Ok, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa. Ih ƀuh laih, kơ ta thâo klă ih. Tui wa ih thâo ñu lĕ, ñu ƀuh mơ̆, yua dah kơt lĕ ta thâo mơsĕ anŭn. Yua dah đưm đă ră hlâo ta dŏ laih hăng Yuan. Rĭm hrơi Noel rŭng huĭ biă mă. Kơ tơlơi koi anai nao čŏk ngui sang dih, sang dih ngui sang dih. Anŭn tui hơdră ană ƀuôn sang ta lĕ Đêga ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă tui ih ƀuh kơ tơlơi Yuan ñu tlưh kơ dih, tlưh hăng tơlơi rŭng răng. Ur krao hăng ƀôdah tlưh hăng tơlơi blah ngă tui ih thâo wa ñu. Snei, kâo dŏ lăng kơ tơlơi Yuan anai, kơ tơlơi dŏ ur krao anai ñu mơ̆ tlưh ôh. Tơdah ñu tlưh anai lĕ, ñu biă lĕ, tơlơi dŏ blah ngă, ñu biă vũ lực, hăng ta kơ tui. Snăn yơh, sĕ Israel hăng Hamas, hăng Iran, dŏ anai yua tui. Tơdah anai nao hăng tơlơi dŏ ñu biă ôn hòa, tơlơi dŏ nhân quyền anai, drơi jĕ anai Yuan anai, mơ̆ tơlơi ñu, mơ̆ tơlơi tui. Snăn khăm nao ai tăng. Snăn yơh. Yơh. Ƀơi ai tăng dŏ ai lač mơ̆, tui si ƀuh, ƀuh hŏ. Jing lĕ, tơdah Thái Lan ba wĭt sa čô Đêga dŏ, ñu biă nhân quyền, kŭ tơlơi ƀai nô, kuñ mơ̆ng đa. Việt Nam, you come chịu sự trừng phạt của Mỹ và Liên Hợp Quốc. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn anai sang tơ. Si ngă cách trừng phạt. Tơ ƀuh lĕ tơdah Mỹ và Liên Hợp Quốc ñu bảo vệ các phần ñu blah ñu dih. Ñu nao ƀuh brư̆. Yua sĭt ñu blah tơ 5 thŭn, 10 thŭn, 20 thŭn, drơi ƀuh ñu blah hơră. 10 thŭn. Ñu cấm vận tơ̆ng năm 90 cấm vận. Ƀuh yơh. Tơ̆ng mơ̆ dŏ hmâo tơlơi ñu blah, pô wĕt anŭn, tơ̆ng anŭn ñu blah, tơ̆ng anŭn. Năm 89, 90 ñu blah. Ñu blah ta sang, ñu đuaĭ nao ta đang ñu truh 2003 ñu blah. Truh lĕ ñu. Samơ̆ Yuan anai. Yuan anai lĕ, tơdah ih gơ̆p nao hăng tơlơi mơneč, ñu mơneč hĭn. Tơdah ih nao hăng tơlơi nao, ñu mơ̆ huĭ hăng tăng yơh. Tui si ƀuh wa ñu. Ñu mơ̆ oanh hăng tăng yơh, tăng ñu oanh, ñu oanh nao, ih lăng dih, dŏ ñu pia tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo, ñu ƀuh anŭn. Hăng anŭn ƀu lăng anŭn, ñu tôn trọng ih, ñu ký lĕ dŏ điều 18 anŭn yơh. Tổ chức của Liên Hợp Quốc, tự do tín ngưỡng, tự do tôn giáo. Ñu mlŏ ngă. Tơlơi mă krư̆ hĕ, pă pŭng tôl, pŭng ñă kơ 14 thŭn. Lĕ ta ih ñe mă krư̆ hĕ, lĕ hĕ krĕng pŭng ñă kơ 13 thŭn. Lĕ lŏ mă hŭt hĕ, mùng 8 tháng 3 2004, ih pŭng ñă, tơ mơ̆ ih ñe. Anŭn. Ƀu ih lŏ nao, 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 jing ñe mơ̆n jing. Yơh lĕ. Yơh, yơh. Snăn yơh, jing klei anŭn lĕ, tui si drơi ƀuh. Yơh, kâo ƀuh hŏng ƀu lĕ yơh. Yuan anai ñu srăng dưi, srăng thắng, srăng, ñu srăng ư, tơdah mơ̆ mâo ƀu lĕ ñu ư, snăn mơ̆ snăn mơ̆. Yua anŭn yơh kâo pih păng, mĕt wa, tơlơi anai lĕ anai ñu ta dŏ pơmĭn mơ̆. Ta nao hăng tơlơi ur krao, anai ñu hăng tơlơi găl mơ̆, ană ƀôn sang ta lĕ, anai hmâo ană kơnang ƀiă ih. Pơ tơdah tơlơi blah ngă anai lĕ mơ̆ng anai tơlơi blah Yuan anai lĕ anai ñu. Ană Đê ta blah, ƀôdah ƀing Yuan ñu blah, tui mĭn wa ñu. Ta ană Đê ta blah ta phao ta hmâo anai yơh. Pơ Yuan ñu yơh, blah kơ ƀuh anŭn, pơ ih hiư̆m pă ih mĭn. Ê, lơi mơ̆ lah, si ngă mơ̆ ih kơ wa ñu. Tơlơi blah gih dih anŭn tơlơi rŭng Yuan, tlưh Yuan lĕ, Yuan tui blah ih lĕ. Pơ ta blah ană Đê ta blah, ƀôdah Yuan blah. Tui ƀuh. Si ngă Đêga, Đêga ta blah Yuan, ƀôdah Yuan tăng Yuan blah tăng Yuan, ñu tlưh kơ ană Yuan anai. Dŏ anai lĕ, ñu phụ thuộc vào pô rŭng pô wa ñu. Dŏ snăn ñu. Sĭt kơ lĕ kơ blah anai lĕ, tui si ƀuh Yuan tăng Yuan ñu mơ̆ hmâo lŏ găl. Mơ̆ hmâo lŏ găl jing yơh. Yuan tăng Yuan ñu lĕ, tức là dua chính phủ, dơ̆ng vĩ tuyến 17 anai, ta Hà Nội anai, tui si ƀuh hŏ. Wa Hồ Chí Minh, ya Hồ Chí Minh ñu ñe lĕ, ñu hmâo chính phủ lĕ. Lĕ anŭn dơ̆ng mơ̆ vĩ tuyến, miền Nam Việt Nam anai jing Nguyễn Văn Thiệu ñu hmâo lŏ dua tơ ñu lĕ, hmâo jih lĕ. Snăn ta ñu lŏ ƀing blah mơ̆ găl ôh. Snăn ñu nao hŏng tơlơi chỉ lật đổ chính phủ ñu đôč. Snăn Nga, Nga Xô, drơi ƀuh dơ̆ng mơ̆ng Nga, Liên Xô cũ không còn nữa. Ñu lăp ta mă chế độ anŭn, chế độ xã hội chủ nghĩa không còn nữa, jing tư bản chủ nghĩa. Tổng Bí thư Liên Xô lŏ Gorbachev, Mikhail Gorbachev, ñu nao tư bản chủ nghĩa. Snăn ñu dưi, ñu lật đổ, khă ñu, ñu bliĕ hĭ dŏ. Kơnuk kơna anŭn jing. Đảng ñu anŭn dih. Ñu ăt dŏ mơnuih anŭn mơ̆ ƀiădah lĕ chế độ ñu thế đó. Snăn ñu dưi. Tơdah ñu yua mơnuih lĕ jing ñu hmâo kơnuk kơna ñu yua ñu mơ̆ dưi. Snăn mơ̆ ƀuh. Mơ̆ dưi. Ƀing tơlơi blah Ơi Adai drơi. Ƀing tơlơi blah Ơi Adai drơi lĕ jing snei. Ơi Adai drơi ka tŭ hmâo tơlơi dưi ôh, lĕ tơdah Ơi Adai drơi blah lĕ arăng bật đèn xanh. Drơi ƀuh msĕ si čar Syria ñu blah. Yua lĕ. Ơi, anai lŏ tơ̆ng si kâo pĕ drơi ƀuh msĕ čar Syria ñu blah. Tơdah ih blah lĕ, ih hmâo wăt nhân lực ih, lực lượng ih sĭt. Dua lĕ ih hmâo wăt dŏ pô dru ih, ti iâu anŭn. Yê mă ai tăm yơh, drơi ƀuh Syria. Hơjăn tăng kơ Việt Nam, tơ mơ̆ hmâo tơ anai, mơ̆ yơh. Tôm drơi hŏk khối tơ, Bắc Đại Tây Dương NATO lŏm mĭt anŭn, wăt Nhật, wăt Anh, wăt Pháp, tla ană tăm anŭn, chỉ có 20% đôč, tơ thủ đô Damascus, khá sẽ không có yơh, ih lŏ ngă ngă dih. Đơi yơh, tơ mơ̆ năm 2014, 15, 16, 17, 18, đơi yơh. Giải phóng anŭn, ngă ană ru. Ră anai lŏ dơ̆ng mơ̆n anai. Hàng chục tỉnh, jing, ih ƀuh yơh. Đuaĭ nao kơ thủ đô Damascus anŭn lŏ blah lĕ mơ̆n. Mi hŏng Israel hŏng Thổ Nhĩ Kỳ ñu laĭ. Sĕt lĕ, ya ngă ñu alih, yê, ƀă tơ̆ng ñu nao, tơ̆ng ñu ih kă. Ih ƀuh yơh. Snăn mơ̆, drơi tơdah hmâo tơlơi blah. Hmâo tŭ ai tŭ tơ iâu anŭn, drơi srăng hăng, drơi srăng tui ñu hmâo ai. Drơi mơ̆, hmâo ƀĭt lĕ. Ƀing anai jăn drơi kơ jing. Anŭn gơ̆ čah mă điêt tui, dua sa kơ yơh. Snăn tơdah Yuan ñu găl, tơdah Ơi Adai arăng tui. Pơtŭ mĭn hŏ, ƀu ƀuh. Snăn yơh či čang lĕ ăt brơi blah. Tơdah nao anai, tơdah ƀing ta lĕ brơi, arăng mâo brơi ôh. Tơdah mâo brơi sĭt kơ mâo klei dih. Lah. Ƀơi ñu bi rai nanao, bi mdjiê nanao. Snăn yơh. Ăt ñu lĕ brơi blah, ăt tui snăn. Ôkê, bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang, tui ih ƀuh laih, tui ih tha ñu ban kơ tơlơi yet lĕ, tui ayŏng adơi kơmơi, anai ñu tơlơi rŭng anai lĕ. Kiăng tui ih lĕ anŭn jing Liên Quốc bật đèn xanh ih. Anŭn kah tui anai yơh. Tơdah lĕ Yuan ñu ƀu găl ôh ñu blah. Yua kơ ñu ƀu găl lĕ. Yuan thŭng, Yuan ngŏ, Yuan yŭ, ñu sa đôč, ñu kiăng plih đa nguyên đôč. Ñu nao anŭn nao, tơdah ñu nao tui anŭn lĕ jing ta yap ñu kiăng tơtrĭ đôč anŭn ñu. Ƀu hmâo ly khai ôh. Anŭn anai Jrai New Free anai bơni abih bang met wa ih ƀuôn sang mơi hlâo mơjing mông laih, tơlơi yet lĕ, mông mông dơ̆ng mơi mđung, tơlơi yet lĕ tui ayŏng adơi kơmơi. Bơni ƀuôn sang kơ ƀing. Ôkê, bơni ih wa ñu hŏ. Ôkê.